Bamasaba mwesi mwenayo kamasina Dorcas Kimono mwakanisile program Lumasaba to the world. Iprogram Lumasaba to the world itsililwa khukhebusa namwe khukhulekela ni ibindu byefwe nga bamasaba khwabatsaka khurie khwakenda khurie khwalia sina abe khwibetsa khurie nafwe nga abana bamasaba. Ari anyuma awo khwakanikho ni muzei John Musila khunganikha tsikhalindwa ta nenga waliwo wandikha sirebo waloma ari nefwe bamasaba khwitsa khurena khwaba ninzu ya masaba ifwe khwewulatsaka khurie nga ibindu bye inzu ya masaba bikhali khusimama ta namwe bitsa birie nebyabawo ari tsilomo nga etso nga nababolanga khwama khale ese sinatsimanya ta shesi ikhola ndera abandu bafuraho kamakhula basonzola ari papa John Musila oyo namukobosele umwenelemo sirebo esho khoba niye aloma ari ibindu ibi wabimanya ate saloma busa ta nenga khwakakasa situfu wabimanya papa nakhwakanile. Orio mayi wenayo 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 mayi sinesi. wenayo wenayo mayi Sinesi. Yeah, orio da- kumulayi. Eh, Eh, mbawo wenayo. sibita eh, mbawo sibita mayi Hayi, orio ne- ne- welekha kaba khabumbu wabumba likulu ne sibala wabukula omwana mumasaba wamurakho wamwamisia ebukabilo ewananyanga wamala wamura khusituluku wamala abwene awo wamukaba tsingendo wamukaba oli kano okende eyi neneyi nokhacha mumbo onaleme tawe olucha mumbo olu yaba wekela kuri olu omwene oyo aba nowabatibakho neluno luri omwana mumasaba bona bulayi khwamilemo balayi khukenda khusuwa khuli bamiliyu khuli nekamani kamalayi oryo welekha kaba khabumbi okhuwe kamani okhwongela babana befwe bakende nelisuno bakende basuwa bakende nekamani musibala muno oryo welekha kaba khabumbi ebyo khukanikha khuno tsinganikho esi nafwe bakuka befwe bakhubolangila nono khutsibirisya khutsiye babana babandi mala bare khumbakale nga tsino tsili mala netsibakala tsili mwesi munyolemo litwela namwe kabili oryo welekha kaba khabumbi sekhuwingilila ta niko khukharebile ta omwene kano okhunyalile oryo Oryo. Mayi wanyala wandebile lireba lilayi ne babandu befwe bemasaba ngana khubasaya nakhayuni nakongo khalule haha khalule haha khalule hahawo abele walinda siku mwana we haha omwana we haha omwana we hahawo nabele bumutoto engolobe nakabona kalulile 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 mayi necha nakhubolela khumwana mumasaba engeli esi arambachaka ne bibumbe bibindi nakhubolela nanamala wakesa bulo khayuni nakongo bali niyo khalya buburamile musambo kharera kamaki khulusamela mala khwitosi bali niyo kharera basakhulu bakhulu nga khuli khuli khwacha khwalola onyola khalule kamana baloma bali khayuni nakongo khalule embalu iyo nanikha nga nekhola ndi ndi arunali efwe khwakendachaka ne bubumbe bwefwe nga wele nakhukaba nga nekhwama ebukabilo iwananyanga wakhukaba khukenda ne bubumbe olola khayuni wamanya oli bona khakhola sino khalikho khandakana sino nakhulonakanikha nende kimisungu ase kyekhale bali resort mbale nababolela na ewe wabonakho bali ikhururwe yakhalile wanyola kisilili wanyola enyoni yosi yombekha kusalango wanyola akhabembe bamunju yafwililemo namuche mulole khubona nono bindu bino bimanyanga birie nebimanyanga birie wele abibolela nefwe luno luli nakimono lulwibulo lwowo neserukho yowo nga nemwola andu mwaminiala nono wele naye wabenyukhakho mulola kisilili khwekenda mulola enyuni nabulebe ili khwekenda namwe khekhubola kamakhuwa ewe wa baluli byo bya sina wayukha baluli bya shetani wasibone ta ari byene byo bili khukhubarerera kamakhuwa buwangafu butinyu bubofu lukali wanyala wandeba omwana mumasaba ewula ariena erengekharengekha ariena namwe akendachaka ariena kana akhubolele chilomo chino mumabowu kabili namwe bikono bibili sisinyowa aba ariena ong'enang'esia tsimoni nasili khwola muno ta. Ngengwe ta nono nga nembola ndi aba senabolile bubi ta ata babandi lukana sebamanya ta newe omumasaba omanye okhoya omanye nanu ung'elang'esya chimoni ngengwe omundu yalinda akhusunekho mala ngenoma ndyo kali okundi warekeresile nasibone ta mala wandolelele wawuka ali musakhulu musila yuno abele arie nono nasili khwicha muno ta khwewulanga khurie khwebikhanga khurie ne omwene ong'elang'esya chimoni necha muno wakhuwula arie khwacha khurie wamala nga khwakeleselewo khwewulile nafwe khwarama khwiwula khurie chilome echo chitaru Chitaru. Nga omusungu mbakhwicha muno ta nga wechile muno ate nga wenyukhile muno bibyene ebyo mayi kana khube khwang'onile lukendo lwo omwana mumasaba amanye injiwula yefwe. Efwefwe omwana mumasaba nama ebukabilo iwananyanga musikutuluku warura nio nakhwimbila kumwenya na basoreli bakhabanga linani lili lwanyi basoreli mukhabanga linani lili lwanyi bona bachuma mukhabanga linani lili lwanyi bachuma mukhabanga linani lili lwanyi nono eng'ene yeyo bali ibololi esese ndi omuchuma khukhwama kumwaka kwa omusungu kamakhumi musanvu na kibili khukhwitsa paka kumwakha kamakhumi sinane na kisesaba eli ebololi eyo omuchuma esese nono nebaloma bali bachuma inyukha mwinyukhile elala khukhwama kumwakha kamakhumi musanvu na kibili mwetsa paka kamakhumi sinane na kisesaba efwe khwinjila bikhebo munane neno nebaloma bali ewine basi iwine omuchuma wakhasesaba bali iwine yo omuchuma wakhasesaba inyukha khulole esese no bachuma fwesi khwakofule khwahambile babechukhulu wasibone ta efwe khwinyukha bali bachuma ewine yakhasesaba eliwa bonakho omwana mumasaba nga nakhola wamanya ebattalion wamanya ne platoon wabone ta neli bali omusungu akilanga ali ebattalion efwe khuli ibololi neli bali omusungu akilanga ali platoon efwe khuli iwine nemala efwe yefwe mbofu ata wabone ta kamakhuwa kako mayi mukamanye muri endi khekhuwa kamakhuwa kechinyengo cha khukhwiwula babandu nebewula munyengo echecho bamanyana busa bali ifwe bachuma ese noche wase noloma oli bachuma khwabele ne chairman owembalu ili khecha khuba khunakhu nga chitaru kwesinane kuno kumwesi kwekhayuni nakongo nga nakhubolele na naye omuchuma nga nasi nono ekhulanga nakhuli bachuma kholoma muzeyi na watila Wilson watila Wilson khwinjila naye chairman we yes khwinjila nenaye oyo oyo makoki bakoki mwene bakoki sande khanakila ali khurangira mubyembalu endi nono orangirira nokhali nomwichukhulu ocha khwamila wa ewe wekhana khusili khatiti omwichukhulu busa namwe omwichukhulu omwichukhulu mwene susalile oba omukuka nono nocha bukuka bali busa omukuka ocha khwikhala mala bakhuwambisye mala bakhusaye bakhubite osute kiminiongo osute simanja manja ye bamasaba okhoya omwichukhulu nengile embalu mala nono ewewe omwana ose ekhusala ita ewe oba omulebe ose ne omwana esusala omulebe ose niye sewabone ta nono nobona bakuka akhabe rara nalanga omwana owo amulanga ali mulebe ose yichele oyo omulebe wewe newe soli omulebe wa rara namwe mao tawe ta ta isari nasenanga bakukhu ni bakuka abo nibo balebe bo wabona wabona kukhu dorukasi mayi nga nakhubolele na wabonanga burangilisi bwo mumasaba bwichila mumbalu bwichila musina ekhubole sindu isindi burangilisi bwechela mubikholwa bya omundu wekhasi omundu wesana bali kumwakha kuno kwebasinde kwomusana kwomusana bali niyo kukwililakho bali sikumenya syomukelema nonenya mwatorwara nga nekhubolela ndi kanokelesye owesi nawe neli bali wakhwalisile namwe wakhebile nono bulosi bukhwichemo busenge ewewe arunali neli bali babana wesi basukukhe bacha chinju wabona ta namwe wakheba nonocha babana babandayo basani nga newola mungo okhecha waloma oli mulamu andekhele bilyo ndie ta obola oli nolola omukhana oyuyu tekha bilyo ndole khubona mala okhola oryo olikho omwalikela Okhomukela obone omwana weyolile bukhasi namwe ta. Sikila ewe senge niye omanya. Mala ewe okhola orio womela munju womisia enjeko. Enjeko bali injeko ya moyo. Wabona ta womisia enjeko. Nono ewe Ali niye olekho burangilisi bwe lunakhu lwe kumwakha kwe bakelema. Senge. Khuba bwa senge. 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 Senge niye oramba. Bikali kukhu. Bilala bye bumasala sendabolela ano ta sikila oli omwana esisala. Sikila abe basenge bakhile bakhubolele bino. Naitsa nakhubolelakho na khuli ne kumusambwa kwefumbo khuli ne kimisambwa likhumi ne kilimo kikyenywe kye balosi. Balala bayicha sebasala ta sebakhola bariena ta mala mwacha eluchi mwakhola bali sikongo bakila mwasala. Wabona ta ebyo byosi bibyenywe ne mucha khwilicha enywe enywe bamase balosi bali mulekho mwicha khwilicha bakhana mwacha ne bakukhu mwacha ne basenge bole bweneyo bababolela chimasala chongene. Wabona ta nemwe bakhasi mwengene mbayokho omusani ubira ibweneyo ta nono mukanikha kakenywe bakhubola bali kamafunda okhola ori bali binanu okhola ori bali nosala okhola ori bali bubwibo bubi bali bubwibo buwunya bali bukila omusani welukha munzu. Wabona ta kamakhuwa kako nono sese ewewe oli mumasala mayi oli omwana wekhana esisala enganikhe sengene lukana wicha oreo nono sengana nona ta mala babakhulola baloma bari omusakhulu tsana andi waba ariena mala wekhale nomwana mumasala mala wona seba bulayi tawe bubwoni seba silayi tawe. Ne kamakhuwa kano ekhoya khukakanikha semanya basenge benga babali itayi iyo becha bakanikhila abana bano ta. Nono burangilisi buno wame khumusani bali kumwesi kwebasi kumwakha kwebasi wiche bali sikumenya sie balosi sie bakelema obwo bwaba burangilisi. Nono babene bemanya busa kumwakhanga nekwola bamanya bali kuno sikumenya khulikho khucha khulekela abana bakhana munju nokhwalikho khwalikho oriyo nomusecha omulinda oriyo omwana nga wasalila omulisa oriyo. Niyo wabona bilosi bikhale khakhene nekhabukula esyo khabukula lusisi khayikekha khali mayi khali amba oluli khali chikhumbo chilume khali amba oluli chikhumbo khali isyo masi nololekhembelakho kumwenya khali khatebe khatebe mambile nolile noli khasakana michila kumutambo munjala munjala hano noamba khubona kimono papa imba kumwenya imba kumwenya kuwe papa khatebe khatebe mambile nolile noli khasaka namichila kumutambo munjala munjala wabona ta khasufwa namichila kumutambo munjala munjala wabona ta kamakhuwako esi okhwalekha sebamanyileyo ewewe bali kamaswa kangelekha nebikhukhaya ebweneyo okhakhola ori wakhwalekha khukhasani mala khekela khakhandu busa ata khamateresi sokobolanga engo sokobolanga engo mala wekhala wekhala ngo wabona ta bali amukhana wana bulebe bali omukhana omusila bali kimono omukhana omusila bali khasecha papa khayonekha bali wamaya wakobola engo khanywa enguli nga luno luri khanywa khalawo enguli mumeno mwafwanamo namukholondo niyo biwukha bibindi byaloma bili namukholondo wawunya osiruli nene solifwira wabona ta kimono namukholondo wawunya namukholondo mazima kama kangali namukholondo akenda alulu muambakho likhe lyakhira ta niyo kimiwukha kili kyaloma ya namukholondo newe wawunya nosili bulamuli nesolifwira kamakhuwako mayi nono khasani khano khanywa mumino mwafwana busa nga mwana mukholondo banio khasama khaluli khachakha ayaya webasya oli mundu manya omufuna mwesina kamakhuwa kako nono omwana kimono ila ali sepepe senga nenda njoesela ano babana tawe nono babana bakhana benyukhachaka lero khakhaya ta khaba masala awe wekhasi masala awe wesani waloma ali mayi khwakhakila omwana yuno wakhukhaya ne mayi oche wenywe ochonjoesele babechukhulu basi wabona ta sikila amanyile ali khasani khano nekhachoya babana becha bosi khuonekha bonekha wabona ta neno nochoesya babana bano aba sebarama ewenywe ta namwe bombekhayo ta sebombekhanga ebwiwana ta bakobolayo bali niyo bengila bela khulwanyi kukawe wabakheba mala wabandu bacha mumoni obwobwo burangilisi newewe wekhala enju yo wasala babana wengisya wakheba namwe wakhwalisya wekela senge nono nonewe niyo wamba kumukango. Amekuna kumukango. Kumukango ni busima wasudusa Ee. walisa omwana. Ee, wacha omukhombyanga busa wabona ta noyila khataru uli niye omukeleka ali niakara wesyayi omukeleka lundi wesyayi basi luno lukhola khataru nomukhombya arumakho butiti nabayekho embalu senge ni akhola aryo omwana akhacha khulwanyi okhwokumya omwana oli esikha khung'ono eyeye yefwe okhoya lusalo lube lulayi wabona ta senge okhecha wanjisya enyuma tawe wabona ta Usale Eh, undyukhe. usale undyukhe Undyukhe Eh, nase babechukhulu ninawo base bali kimono waye. kimono arame Wabona akenda ta atsa oli niye omukhebi naye acha khumukambila naye akambila kamene ako niwe omwinyoyilekho wabolela omwisengecha nawo sikila somulekhanga tawe obo bwaba burangilisi mayi senge wolanga oriena khuba omusenge nokambila babana obo burangilisi bwa omwana mumasaba khocha khocha niye omurye lukali omwana omusoreli namwe omukhana saenanalangila khocha tawe akhabanga oluli mayi kimona ekhubolela okhalicha khocha khakhanywa khamela no newele khawunyenga namukholondo ninekhaloma ewe kenda oche ewe kenda oche ba khocha awo niye mawo mayi khocha awo niye mawo solomangakho ta nekhumwana omusoreli yaba neluli lukhale okhubitanga aba achachaka khocha wabukula likutu wakhufuma alisena salekhana emawo alisena khandi salekhana emawo mawo nali omukhulu ali abanga owera mayi wosi Mayi, andi andi ese sasale narura ta namwe ta niye nali omukhulu aloma ali ese mbanga owera mayi Mawo. andi mawo sarura tawe Mbanga owera mayi, andi ali sasa mawo khocha sarura. ekhubita ali ukhoya oche bwene ali ukhoya obe omubayi ali ukhoya obe wekamakesi ali ukhoya obe nga lilubisi endubisi esunakho sisala yasuneyi nono nobona omwana naamba endubisi yino kumukhinga aba khulikho khumuwa bukesi bwesolo yino yakesi yayakhila ta mala ata yamanyele ulikho ocha khukira naba kamafumbo kano ekhalaka yenyusyakho endubisi yino ekhalakasyo nono yakesya nono nekhusuta kuindubisi yino seli bali khusuta busa khubela bali khukana khusuta tawe khaba khubolela mwabene muli primate nono endubisi yino eli a primate A primate, yes. yakesya yakhila ta very intelligent animal yakesya yakhila tawe ekhila nomundu wewe umwene ari ibindu byenzu ya masabira kikhabirye niyabwene ano ndikho nechakokho nono burangilisi buno khochawo nakhubita abita omwana omusoreri nono nobona nocha khulwanyi khochawo niye okhuyila elwanyi khubera sina ewe niye owandaye omwene wabona ta ewewe omwana wowo omusoreri khochawe niye okhamuyile khulwanyi khubera sina Khotsa- no khotsa- ewe onyala waba wame wandayase ukhamu- wandayo Eh. niye okhayila omwana elwanyi Khotsawe niye sikila okhamu- niyo wewe omwene Eh. asalekha muwandaye wabone ta lukano onyala waba wamenga okalabe olinda khale nono omusani yuno wamuwombela se wamanya ta bakha bakhasi babikhanga bimonyo ata bafwa nabyo achekombe nenasyo wabona ta achekombe nenasyo nono nekhocha oyo niye omwene sikila wandayewe oyo omwiwana wewe nono akana khwisinga kusani kuno kwakhusalamo abana abandi nese kumanyile kuli omwana oyo okala Wa- wa- uwebulafu ta. tawe ne khochawe oyo wewe omwene wabona mayi babandu bamasaba bano bakesya bakhila ta kamakhuwa kako nono nebabumba baryo khocha wakambila omwana khochawo somwenanalila ta niye mawo sengewo basoreri nanyo semwenanila sengewo ta oyo niye omulebe wewe omwene oyo niye omwene obwo bwaba burangilisi wabone ta abwene awo bwechele munju yenywe nga nemukara enju yongene niyo bwamawo nga nekhulekela bwengila musikuka omwana khwamukhebile mala bamureba bali ewewe eh, khana kimono namwenano eh, omusani munamone ewe osalibwa okhusala afwana ari Eh, kiminiongo kyefwe kilikire Kilikire. efwe sekhulya engokho ta namwe bakhasi balya engokho ta bali ingokho masilyokokho wabona ta nga nono obona bakhoma nebakanila Namukhakekho muchimbe Ii, nono bibindu byo nakhulekela mayi wamanya munganikha chibirile Eh. nono buli sikuka sili nekiminiongo kyayo Kiminiongo kyabwe syaba nebibindu esi sikhakhola ta ese ese mayi omutinduyi bali bamakhono sekhulya ekhafu ing'enda ta eng'enda busa ing'enda niyo eng'enda wo mayi weye naloma nakanendere khanandere bifwani bino nono ekhafu yino nokilola elimo kamabala kama khungaki kakhala kekha ekakhala kekha. Uli kalimo bubusi, uli bubesemu, uli sina, ne kekha kari. Mala sekayirukhilikhila lukali ta, sekali kamapala kabusyele tawe. Sili kano kamakondo kano Kekha kari. kamabali ta. Necha nanyola bano ba banyankole bano ba Museveni, nabo bosi bakilanga bali enyenda, enyenda. Nawukana Khana batwela busa. Nendi Rwakitura nibo bali basita, bali bosi sebalya eng'enda ta na bano bechakho babatinduyi namwe. Batinduyi manya Yo somanya ta, Manya balya nefwe embalo. efwe omwana mumali, omwana mumali khuli sindu silala. Sikila nabibone mu South Africa, nabibone waine singendile, bibindu bino kiminiongo kiefwe kilukana silala. Nono ekhafu ing'enda yino, omunyankole omusita uwewe Museveni sakilya ta. Efwe nafwe omumasaba omutinduyi mumakhono, isi mayo ese esingamwa, batinduyi bamakhono nibo tawe, sebalya ta. Nonyola enyo Sakila bakhaki. Sekhumanya fwesi ta. Nari ngo Sekhulya wanyole berere khale walya. Yambone kamakhuwa nikako. Abe wanyola kimitawana kikindi. Wanyola butinyu bwa kumubili kwaruraka, ubona binanu. Libula lyakhupa. Likhanga, efwe omutindu iso olya ta. Ta. Nakobola khusikuka sya papa. Omumbo, omukisasa ati, efwe khwisaya enjukhi. Nono newikhala ango, bali wamenya kimyaka kyabira kirano mwekingi, obone nga neyecha yacha khusisala. Ekhwe khureba eliwo njisaye ese. Nono efwe akhaba ne bubukhi nolya, soyika ta, bukhurerera kamakhuwa kakandi. Nono babandu bano bakhale, becha bemenyelesya bibindu bino, mala babiliula, babamo kumusambwa kwe bulyuli. Bamanya bali nolya bubukhi bukali, onanyola lero muli sukari namwe muli diabetes namwe sina. Wabona ta? Kamakhuwa babimanya. Wabona. Manya lukana eng'enda esili khwimenyelesya bulayi nalyula lwasina bakisasa ati ame batindui bakhalya eng'enda ne likhanga ta tawe. Likhanga akhaba ne khuba yango necha maya asiliyo nase balindi isili musoreri khekhake busa kabewo busa nendolakho busa kasa kamiliya bulayi kakenda ne katima. Hey, mayi nanyola butinyu wama mubucha mubu wama mubu ne mayi ambola ari papa nakhubolela ndie enyusya enyusya nakenyusya nobona nakwalala mayi obwo nibwo burangilisi ari khwamile mungo mwo mundu khwamile wa papa wa namone amini wa kimono ba namone khwechile mubunamone rara barara nibo bandu bakhubolela bakhukelekele bali ifwe sikuka kiminiongo nikyo kino esino nisyo sino basi basoreli nono mwayirire mwengile embalu ii muchakamaye nono khalekho bali khusera khusera lukanda enywe eno khusera sisindi nefwe yaba khusera yaba khale mulola litala lye banda bulebe sewiba musikuka syo ta mwacha mweba chikhafu yaba efwe khale khuloma khuli khusera raiding wabone ta raiding khusera olwo lulomo lulwefwe lumasaba nono nemusera mulio kimisoreri kyenyukha kyayingila embalo kyabanula chingabo ne kamafumo kyarura nono nekicha bali kirota nenacho bandu bapa lubuyi bikalakala bakoko mwapa bikalakala bali balotile nenacho wabona ta ate bama khuyiba embu yaba khale khukhola khuri akhaba luno lulisa beba ta mbolele khubona nocha omukirima ocho eba neno nekhukheba chikhafu ta khuiba kamapesi nono ewewe ewewe niyo ari simwiba ni tsiuno simwiba busa bumosa mwiba tsiuno mwiba kamatala khuiba kamatala kamatala kabe nono enywe bana makhuwa mumwalomile mulya corruption ero khukhwiba khwamakhale ma khwamakhale ari khumanya khurure khukenda tawe sewinyukhayo ta nono buwuli bwo musungu buno buloma bindu bindi khoya khuche khuryo esi unyolile kumukhemba kwo nga onyola ano baloma bali ukheba ta nenewiba warerera rara omusila aba bubi bulindi kamakhuwa ako sina abe ese ndoma nase webile ta nono khukalangasya khwayusya lulimi lwefwe kholi achile khusera omwana wefwe achile khusera wamanya khusera nono bamanyile khusera ese khokhubolela ewe kano omanye akhaba ne bamasaba babandi sebamanyile ta nono omwana yuno nga nayecha orangilile waba omwika omwika urangile bano batsa khusera aba omwika wolayo werana nenabo abano khaba babandi balikho berukha werana nenabo werana nenabo nabola bano ali timane chikhafu muche khalekho bafuna kimikhinga bapakama bakhola barye chikhafu chifumbukha neniye ali inyuma wawambilile bano waberanga obamala namwe ta berukha bali po bali banamone bano sifwe tamayi baluchekhe bali ifwe banamone bano bakhwira. Balekha tsikhafu tsitse lelo tsatsilekha tsitsa khuli bayenje. Khwabayo tsindi Khwabayo khasale khasale. Ii bali nafwe nyanga khuling'ona bulayi. Nafwe khutse iwabwe. Manya khutse iwabwe. Wabona ta? Omwana yuno waba omuyika. Waba omuyika. Bali niyo balota engo lubuyi lwakwa. Bali niyo lubuyi lwakwa bera tsimbusi alola munda balola sibotokhelela. Wabona ta? Balola sishanja sishanja shayanja. Bano bali yuno warerire bubayini. Wabona ta kamakhuwa ako? Bubwami burangilisi khabunanikhila abwene awo. Nono omwana yuno sebamwakamisya ano ta, omusoreri ano sebamwakamisya ano ta, nio ndi bamulolelela kimiaka kililakho kie basinde bali chope basio kamamela khubona. Wabona ta? Bamunanikhisila khubwene okho. Ne khabamulolelela basakhulu bamulolelela kumwoyo kwewe ali arie. Wapa basie kamamela. Betsa bengila bulayi. Bulila wasalila omwana omusoreri oli niye ola naye khukheba cholonge basio. Cholonge ba. Aba naye sa Eh. eh. Wola khukheba ne walonga abandi. Eh, wola khukheba niyo. Ne lelo mbona busoleli sa bulonga Eh, mbokila abandi. batoyakana nisho wabonanga batoyakana ta. Ne Mayi. muyete ebindu khamuwonaka khamuwonaka lumasala. Ese khekhubabolela. Khamuwonaka emumasala. Mayi wanyala. Wanyala warera kamakhuwa kano. Bibindu abese byatiba. Nono ese abene nikhale ebumba eyo mungingi iyeyo abo nanyolela waena nembole kamakhuwa kano. Banakabona barebe Namwe banakamanya khukabakale khuli barebe. khulubakale. Banamanya lina. Wabona ta? Nono omwana bamunanikhisila khwimela nakana khola kamausu bali amerurukhana bali aa oyu yecha khwonaka babana. Eh maye. Ewe ta lekha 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 wicha Awima khwonaka. ukundi. Ola khulonga nakhebile omwana. Wabona ta? Abwene awo niyo aba alikho burara sikila naye wakhebile. Longa babana. Uli niye alonga ola andu ba bola andu bali tawe nono kobola rangilila sikuka. Bamuwa bwe sikuka kuyaya. Ari warangira. Eh bakhola Bana bari bulebe. eh sikuka Ari sie bana mona. Sie bana mona. Sie bana mona. Sikila engila wacha wasera Wasera. wakola wapalimila babana Babengira bulayi. waminjisya bandu bamulolelele bali omwana oyoyo bali inola yamenga nomwana oyo yalimo kamakhuwa bali omwana oyo omulayi niye nenomba erurukhana akhwobira eyi obira okhokhomaka basakhulu obira okhola oriena bali oyoyo tawe wabona ta mayi omwana yuno wachoyile wekela omurara ali khalonga babana abawolile khuburara bali niyo wola khubukuka yaba nebuli bukuka bali babekhala kamakesi bawayo kamakesi kabwe babolelela sikuka efwe etayi bali babapa kumuse Abapa kumusi. nga nekhekhola ndi abekhekhupa kumuse niko wabona ta Abekhala nono babulila abandu. aha khubulilila esi mulanga mulusungu muli counseling Counseling. omundu kansala yuno akendanga bikuka ne bikuka owe kumuse necha musikuka bali banamone balangile bakhana mwesi mwechile bandu bosi chingo chosi chekhale mbawolomamo ta bekhale basilile basakhulu bosi bekhale mala babana bamasala mukhwalikhamo semubamo ta sikila enywe semuli besikuka esyo Mbware nyabakanikha tsabwe tse bama tse. imbo bakenikha bomasala Watsianisa. nono balikho belicha kumusambo kwabwe wobirayo wowe kumusambo Ulo kumusambo kono. Ta. wilicha kumwenoko Ta. tawe Nawe tse wenyu. ewe womumasala ikhalengo Nawe tse wenywe. Ii, nawe tse wenywe nono balanga kana mutse wenywe nefwe banamone niyo siwulila bali balikho bandu belicha bali belicha engo yabwe engo yabwe semubamo ta simonyo lelo bimonyo byawa bimonyo byawa mayi Bimonyo ne bili nabasandi bimonyo is a secret. secret bimonyo byawa Ali byawa bire. omunamone nga noluli sobulanga sie mukari ta aba olekho okhala siliko mukari nono okhalanga siliko wamanya siliko siliko khalekho mayi omwana mukhana namwe wesilosi nga muli muli bakhana webowanga ebweni wabowa nenyuma Eh. mala wabowa muno chinindi Tsinindi. chinindi chino Wesi balanga basi bulale. wabowakho wabowakho bunani buliko buno Eh. nono okenda Ibimba iburangisi Eh, nenyuma. iburangisi Akubo nenyuma. kha- lukana lwaba bukhokhwa bunanu bifwana biryo nono nekhwama mubwene omwomwo khwakelesya omusungu warera chingubo nono bibyene ebyo bakhubola bali nokhala inindi mala wakhala siliko syomukhasi aba sewarama sichula Oh. wasibona embo Wamulekha busa. nono bakhureba bali ewewe cha wiliche kukwenywe chewenywe chemwiliche kukwenywe okana khwilichila muno okhale chinindi chefwe okhale biliko byefwe sekanyalikhana tawe Eh. obwo bwaba burangisi nono omusani yuno wachoyile Wahambile babechukhulu ama mwana omulayi bamuwa burangilisi. Mayi khwakamachaka khubukuka bwe bikuka wawulile efwe sekhwaba nesula nga oli manya umuyinga Umuyinga. kana ebye khubolele khubolele nakhubolela kimilundi ki Bilimo bi Kitaru. Kimiboye kitaru. Kimiboye kitaru bikono bitaru nono esye nga nakhumalile Esyo siso. niyo niche syakhabili asibone nono burangilisi ubwobwo mubwene omwo mwabamo kimisambwa kikindi onyola sikuka nabulebe sili ne kumukabwa kwewe mwabene muli talents kumukabwa kuno bali bali bana bulebe bakhebi abo nabo belichanga kwabwe kwe bukhebi Baba bakhonzo. Befula. Mwabamo bakhonzo bali bakhonzo omwana atili mukekhe busa ali onie walolera ali papa efula ekana khupa mala yakwa kuyaya bali omwana oyo alimo kumusambo kwe bukhonzo mala bakhonzo babene nibo wabona ta basi nio bamwila eruchi musanganilo ye kamechi esi Kakananila. kakananila wabukula lutu lyenge wafura bali tula efula Watula efula. basi olio ni atula efula lunakhu olwo yakwa bali uyuyu mung'osi niye bali umwene niyo nalangacha kefula oli ni akelesya achowa wasalile babana bachowa akelesyawo oli ni alolela kamakhuyi kabira oli ni alolela biyuni bibindi bya byananekha khubola bibola chilomo wele wabibolela ali mubolele nacha mubanamona abola ali ng'ona kimikunda ng'ona chisambu lima mung'one muchukunge bulayi efula elikho ekwa nabola ari bang'ona bali niye birawo khana kumwesi namwe chisabiti chinga yakwa kuyaya wabona akako kaba Bakakasa kimikabwa bung'osi bwewe. kimikabwa kiefwe omukhebi nekukwewe mala kuli kumusambo wabona ta owe omukimba afula namwe omukimba naye nekakewe ni bibindu bifwana biri efwe bang'osi kwe bung'osi fwesi kuli nako newicha khumumbo omumbo omukisasa ati efwe bang'osi nibo ese nembola ndi bung'osi buno nose nabwikanila tawe lunakhu ulwo mayi nechile nabolela khu parliament mwabene muli lunani lulubushano lwenyu olwo nono nababolela ne babana balikho ebulafu ikemukha engali busa khukemukha mwabene muli khwikalakasa eno Chemukha chemukha. ikemukha bandu khabakemukha nono efwe khwikhale khulikho khulya ne bandu Inze balo bapa liyombo. bapa liyombo balikho batamba bawambikha nabese khwinyukhayo lwakhabili khwekhala nebusya bung'osi sana buramba lwakhataru lwakhane etuwa aha bung'osi khaburamba wabone ta Ate bung'osi nakhulila nga bung'osi bukali busa ebwefwe senibuyila ta ninono bindu bino wele nakhubolela obiloma nokhebulila bikholekha Khasila ta. wele anamala wakhubolela ali loma sindu siloma wabone ta mayi nono kamakhuwa kako nga nekhubola ndyo obu nibwo bwaba bubwami bwe balosi musikuka ni senge senge omurangilisi musikuka bali senge nabulebe bwe basani nono bamarata namwosi musikuka nabulebe bali yuno omukuka we banamone efwe sekhuba nomuyinga tawe tawe nemala omukuka we banamone amanyile ali bamasaba abandi baliyo omumba aliyo nono omunamone omunamone naye waloma ali nefwe efwe endaye omunamone khuli sikuka sibalayi sikuka sibalayi banamone khale baba bali baba bari nono wakhubolela ali akhaba bona basoba bali banamone ano obona bano banamone nyo bama bali basoba banamone basoba bananu wasibone mayi nono musoba wakhola ali akhaloma ali ifwe bandu bamusoba nechinda khwabukhana Tsingali. nono mumasaba nakhubolela sikuka akhubolela binga Bibili. bibili alise umusoba omunamone alise ngesese kase khuwesese omumbo omukisasati ne babambo babandi bali omunanyama ali umumbo Ise omutu omunamone. oryo wabona ta nono papa okhusala omukhale umuta oyoyo esese omuta bata ebumbo bakali ata babandi babele muburangilisi ibumba eyo bali James Mukholi bananu bosi baliyo becha khale khale becha nono bata enyo mulimo bubwamu bwobwo becha khale babene ababo becha nomukoloni wabone mayi nono noli umuta omunamone wabawo omuta okundi efwe omumbo omukisasa ati ngesi wabawo omuta bali omumbo omukimuna omumbo omunanyama wabona mayi omumasaba akhubola Abana bikuka. nono omunamone yuno wamanya ali ali umuta wabone ta nono khuwambana acha khulola sikuka syomuta okundi uyoyo becha atwela basakhulu bali bekhale musimonyo syabwe khabakanikhanga bata buta buno bwamamo bamasaba fwesi. Bikuka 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 nga papa masaba nga nenombile ano khulomba khwefwe khubele ano wele khakaba khabumbuwa bumba masaba musituluku ewa nanyanga wamura ebukabilo mala wabola ali mala ata sibala sino wabone ta kila obona nebakholanga bali bamasaba. Aliyo iyo inganikha ye buwuli bu Buli Bubokuso. bubwefwe nga omukoloni asili khola muno ta omukoloni wecha nono. Papa nga ukhala khutsa mukoloni ta mukoloni ta manya khakhwakama khuyusemo. Nambasa wakendele warekeresile wabone nga ni buwuli bwefwefe nga bamasaba bwakendatsaka nga isi khabalanga bari mukoloni akhali khwitsa ta bana bangelangelesa tsimoni nga bakhali khwitsa ta khwewulatsaka khurye ilamo ubone program ino unakhebule namwe unarunga bulayi ubone nga nikhukhwama khale khwiwula mbomanya sayi khusiwula khuryo mbo byawawo namwe bisiliwo simanya ta nyuma bene mumanye nyesi muliyo nefwefe bisiliwo nesibibi nabi nabi ta nenga bisiliwo kila khukana khurambisya program ino khubona khuri khwikhe busa manyanga khuli kamani akanyala khwilayo khwakenda nga nekhwakendatsaka khusikhole nebamasaba lumasaba namwe masabalandi ilosele khutsa mumoni nga yewefe ingo wa masaba khurame nga khuli bamasaba. Program yakendelele okhwosana khulundi wele alinde.